Hello friends, today I'll be doing the Lord's Prayer in Koine Greek. Pater hemon, o en dis uranis, agiaesteto to onomasu, eltheto habaselea su, yenetheto to thelamasu, hos en orano kai epiteskes. Ton harton hemon, ton epiousion, dos hemen semeron, kai aphes hemin ta o philemata hemon, hos kai hemis affirmen, tis ophiletiis hemon. Kai me esse nenkes hemas espirasmon, ala rosai hemas apo toponeru. Hate su estin he basilia, kai he dunamus, kai he doxa, es tus Ionis. Amen.